Быйыл фермердэр холбоһуктара тэриллибитэ 25 сылын бэлиэтиир. Күн бүгүн республика үрдүнэн 4000 кэриҥэ бааһынай хаһаайыстыба сылгы сүөһү иитиитинэн, сир оҥоруутунан, оҕуруот үүннэриитинэн дьарыктанар. Үбүлүөйдээх сыл фермердэр Амма Майскайыгар мустан үлэ-хамнас тула кэпсэттилэр, спортивнай, культурнай көрүҥнэргэ күрэхтэстилэр. Аҥардас республика үрдүнэн 4000 кэриҥэ бааһынай хаһаайыстыба баарыттан Амма оройуонугар 168 фермер баара биллэр. Кинилэр сүөһү, сылгы иитиитинэн эрэ буолбакка, оҕуруот үүннэриитинэн, сир оҥоһуутунан эмиэ дьарыктаналлар. Бааһынай хаһаайыстыбалар основном үгүстэрэ 89 бырыһыаннара сылгы сүөһү дьарыктаахтар. Ол гынан баран сэдэх диэн буолбата, оттон бу бааһынайдар барытынан дьарыгыра сатыыллар. Эмиэ да туризмҥа киирсэн көрөллөр. Фермердэр ассоциацияларын 25 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһинин Амма Майскайыгар Үс Хатын туристическай базаҕа бэлиэтээтилэр. Фермердэр спортивнай, культурнай күрэхтэргэ көхтөөхтүк кыттан, окко киириэх иннинэ күүс-сэниэ ыллылар. Сүрдээх тэрээһиннээхтик бараннар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, уопута тастаһаллар уонна оттон сири-дойдуну көрөллөр буолла дии. Сайыҥҥы сынньаналлар, онтон дьэ күүстээх үлэ туруналлар. Урукку бэйэ дьоммутун көрсөн, кэпсэтэ-ипсэтэ, уопут атастаһан, ким тугу кыһалҕалааҕын быһаарсан, биир өттүнэн үчүгэй тэрээһин буолар диибин. Чурапчы Сылаҥын олохтоохторо Макаровтар дьиэ кэргэн 2010 сыллаахтан бааһына хаһаайыстыба тэринэн үлэлииллэр. Быйыл Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын анал граныгар тиксэн, саҥа хотон тутта сылдьабыт диэн үөрүүлэрин үллэһиннилэр. Бэйэтэ сүөһү иитиитинэн дьарыгырабыт. Основном барыта сүөһү биир энник сүөһү уонна кулан сүөһү диэбит. Дьоро күн бастыҥ үлэлээх фермердэргэ Россия республика наҕараадаларын туттардылар. Лия Станиславская, Саха телевидениетэ, Амма.